Tapi le that ureuëng PK na kalah meunang, kiban huköm nyan Teungku, nyang kalah maén mano, maén goyang. Lom, inong agam, le nyang lagée nyan buet, kiban keudeh. Ha, jadi payah takalon perbedaan antara PK ngon musabaqah ilée, peue sama peue beda. Meunyoe musabaqah lam kitab, nyan teujadi peurtandingan antara si A ngon si B. Neumeutandeng cit dua neuh, meunyoe dalam istilah meumanah, neumeutembak-tembak panah beutimang sasaran, soe nyang timang meunang. Meunyoe istilah lom meununggang kuda, soe nyang bagaih trok keudeh bak finish, ureuëng nyan nyang meunang, ataupun bighal, ataupun keuleudée, ataupun gajah, unta, boleh. Dan arti jih antara si A ngon si B na teujadi peurtandingan. Dan kemudian tata cara untuk jok hadiah keu ureuëng nyan, boleh hadiah tersebut disediakan oleh si A. Si A ngon si B meulomba, hadiah isiapkan lé si A. Jadi, meunyoe meunang si A, icok pulang hadiah nyan, meunyoe meunang si B, ijok keu si B. Boleh, nyang hanjeuet hadiah si A pih na isediakan, si B pih na ipeusiap. Jadi, soe nyang meunang hadiah nyan sawit keu nyang meunang, nyan tidak boleh, hanjeuet. Teuma meunyoe PK jinoe Teungku, takalon meunyoe PK jih, kon hana beurtanding dua geuh, ipeutanding lé gob. Kan ya? Cuman duek sagai nonton, lempar, lempar, mantap, mantap, keren, keren, hura, hura. Ya. Jadi, nasib untung ataupun hana untung, meunang hana meunang, kon teugantung bak ureuëng nyan dua, teugantung bak gob. Jadi, han tatu'oh peuleueb lam musabaqah. Han tatu'oh peuleueb huköm-huköm keuteuntuan nyang na lam musabaqah. Cuman nyang jeuet tajaweueb sagai, meunyoe bak masalah PK nyoe, keu haleue ataupun hana haleue tacok manfaat daripada GIF inan, teugantung apa nyang ditayangkan. Meunyoe tayangan dua ureuëng nyang ikot BK nyan hana meulanggar norma-norma syariat, hana deuh aurat, hana deuh pusat-pusat u luwa, hana deuh tuot miet nyang agam, ureuëng inong, hana deuh boh panah, hana deuh boh giri, hana deuh aurat, hana neubuka ôk. Ya, nyan boleh. Ha, manfaat nyang hasil inan boleh selama tidak melanggar syariat Allah. Tapi bila seandainya yang ditayangkan sehingga melanggar norma-norma syariat Islam, deuh aurat, deuh ôk, goyang-goyang, yak mano, deuh kulét, leukak-leukuk tuboh, bagi ureuëng inong, deuh babah punggong u luwa. Ya, nyan peue mantong manfaat nyang neucok inan, nyan lé geuteungku hanjeuet hareuem. Ha, karena asal jih memang hareuem nyang geutanyoe tayangkan. Wallahu a'lam bishawab. ولا أقوى على النار الجحيم.